Shalom bapa nande turang senina si nikelengi Tuhan. I bas kita berngi si sendah banci denga ka jumpa i bas pelaksanaan PJJ. Amin gia tetap denga ilakoken i rumahta sekalak-sekalak. Sada harapen kami e me kam tetap banci berkomitmen semangat ngelakokenca i tengah jabu. E maka mari masuk me kita ku bas bahan perenungenta. Wari si sendah kita ibabai arah surat Paulus nandangi perpulungen Kolose, e me Kolose 3 ayat 1 seh 4. Adi enggo sibuka Pustaka Si Badianta, mari radu ras kita ngogesa, i jenda nari ban kami sorana. Bagenda kata Dibata man banta kerina. Kam enggo ipekeke Dibata ras Kristus. E maka daramilah erta-erta si i Surga, i bas ingan Kristus kundul arah kemuhen Dibata. Bulatkenlah ukurndu nandangi erta-erta Surga, labo nandangi perkara-perkara doni enda. Sabap kam enggo mate, janah kegeluhenndu si tuhu-tuhu genduari la iidah doni enda sabap terbuni ras Kristus i bas Dibata. Kegeluhenndu si tuhu-tuhu, e me kap Kristus, janah asum Ia teridah pagin, kam pe ikut teridah ras Ia dingen ndat bagin i bas kemulianNa. Bapa nande turang ras senina si kataken bujur man Dibata. Minggu si lewat banci kita ngelakoken kegiatan Paskah bagi temanta si enggo ibahas i bas PJJ minggu si lewat. Tentuna memang lit sada hal si berbeda bagi si kataken kita, maka kerina kebaktin ras aksi-aksi si banci ilakoken i bas Paskah harus ka nge lebe ilakoken i tengah jabunta. Tapi tentuna sada hal si mpeturah ketedehen ateta i bas situasi si la bagi ukur enda pe, kita banci tetap la nguraki ketedehen ateta guna ndalanken bagi si ngena ate Dibata. Sabap arah situasi si la bagi ukur e, kita pe ngenin maka Dibata enggo leben kepeken bentasi perbeben si mberat guna kita banci tetap terkelin. E maka bapa nande turang ras senina si nikelengi Tuhan, sebagai anak-anak Dibata, kita pe ikut turut nggejapken kiniseran si enggo ibentasi Yesus Kristus. La banci sada pe e menirangken kita guna memaknai erti kemenangen i bas perbahanen Dibata, e maka seh ka pe kita i bas berngi si sendah ibabai alu tema, kita enggo ipekeke ras Kristus. Tema si sendah kita pe ikut mperingati uga nanamna mbentasi Paskah, ertina tuhu-tuhu ikut bangkit bersama dengan Kristus. Jadi, i bas si enda me konteks perenungenta ibabai arah pengalaman pelayanan sekalak Paulus, i bas ia pe paksana mpegegehi perpulungen i Kolose, janah situhuna surat enda isuratken Paulus man perpulungen Kolose, labo i bas paksa si meriah ukur, aman ras nyaman situasina. Tapi salah sada surat si itulisken Paulus man Kolose enda pe em ikataken surat penjara, sabap Paulus paksa si e sangana ipenjaraken. Tapi si nin i jenda, amin gia situasi Paulus i bas penjara, ia tetap erberita si meriah. Ia tetap banci mpekeke semangat perpulungen, tetap banci petetap ukur ras kiniteken perpulungen. E maka i jenda Paulus banci si usih, maka la kepeken ia ngadi erberita si meriah amin gia situasina la bagi ukur. Mungkin mirip-mirip ras konteksta zaman sekarang enda, i bas paksa si enda, i ja kita la banci radu ras jumpa pe, tapi radu ras ka lah kita pegegehi kiniteken sapih-sapih kita perpulungen. E maka adi si nin i jenda, Paulus arah suratna mpeteguhi perpulungen Kolose. Kerna paksa si e perpulungen Kolose pe ngenanami goncangen kiniteken. Engkai, lit sada pengajaren si papak si ibangun i bas perpulungen enda. Kerna lit pemberita-pemberita palsu atau nabi-nabi palsu, guru-guru perguak si mereken pengajaren si papak kerna sura-sura Kristus nandangi perpulungen si mbaru denga ipanteki i Kolose. Kai ikatakenna? Lit sada berita menyimpang, maka lit min kerina, nggit min kerina kalak ndatken keselamaten e, adi nembah ku kuasa-kuasa ntah pe kesah si lit i awang-awang, si la teridah, si berbeda arah kuasa si ipakeken Yesus arah Dibata Bapanta. Kai katakenna i jenda, ya harus kang kita nembah kerna si, maka datken keselamaten. Ras sada nari pe ia mberitaken maka harus ndalanken undang-undang peradaten kerna sunat. Si em situhuna sada pe la mabai sada jaminen guna kita ndatken keselamaten. Kerna keselamaten seakaten i bas kuasa ras pe perbahanen Yesus Kristus, e tentuna la banci mabai kita rembak ras Dibata. E maka i jenda, Paulus la ngadi, ntah pe la sinik. Tetap ia mereken kata ajar man perpulungen Kolose, kai kin si payona kerna sura-sura Dibata. E maka harus perpulungen e tetap megermet dingen metenget nandangi pengajaren si seh enda, sabap labo lit keselamaten seakaten si rehna i bas Yesus Kristus. E maka ikataken Paulus ndai arah suratna, status kita itu sudah jelas. Ya, kita adalah orang-orang yang telah ditebus, yang telah dibangkitkan bersama dengan Kristus, mati bersama dan dibangkitkan bersama. Kekeken Yesus Kristus e me tanda maka Dibata mereken kuasa si mbelin nandangi kerina kegeluhen kalak, jadi si male e enggo itadingken. Jadi kita sudah punya status baru, ya, status atau identitas yang baru di dalam Tuhan Yesus. Maka kerina kalak si tek, em situhuna enggo ipekeke raduken Kristus. Enggo talu kematen e, enggo talu perbahanen dosa, lanai ngerimrim kita selaku kalak si enggo iselamatken, adi tek kita alu tutus. Janah ibereken Paulus pe sada pengangkan, maka man kalak si enggo ipekeke raduken Kristus e, idatken sada tanda, ya. Lanai kita sibuk kerna perkara-perkara doni, lanai kita sibuk i bas perkara-perkara kedagingenta, tapi alu bulat ukur kita ndarami erta-erta surga. Kai kin erta-erta surga? Ya, tentuna labo ercakap kerna masalah perduitenta, masalah jabatenta i bas sosial, ya. Tapi perkara-perkara surga, erta-erta surga, e me kerina hal-hal si erkawiten ras kai si ngena ate Dibata. Ikataken i jenda, kita si enggo ipekeke raduken Kristus e harus ndalanken kai si ngena ate Tuhan, bisa menilai, bisa mempertimbangkan, bisa memikirkan segala sesuatu yang berkenaan dengan kehendak Kristus. Ya, em ertina maka kita enggo lanai sibuk kerna perkara kedonin ntah pe kedagingenta. Mau kita melawan dosa dan meneladani Yesus Kristus. Nah, tentuna enda pe harus ada satu komitmen, ya, kerna ipekeke ras Kristus pe ikataken Paulus ndai i bas ayat si peempatken, adi enggo sigejapken enda atan kita, ya, kita dapat bagian dalam kemuliaan Tuhan, dan saat Tuhan nanti datang, kita diberikan kesempatan untuk bisa menikmati berkat-berkat Tuhan, kegeluhen raduken Dibata e, kegeluhen si tuhu-tuhu. Adi enggo kita ndalanken kegeluhen si ngena atena, sedekah Dibata mereken kesempaten man banta. E maka, rusur Paulus ngataken jemba perpulungen, "Marilah, erpala-palalah kita. Kita berjuang, kita asa ngasup, asa gegehta, ergiah-giah ngusih Yesus Kristus enda." Sabap bagi katana nai, upahta e me ibereken Dibata pagin kemulian man banta. IberekenNa pagi kinitunggungen, ya, layak untuk hidup bersama dengan Tuhan. Dan itulah arti keselamatan saat kita mau bangkit bersama Tuhan Yesus. Bagin perenungen PJJ berngi si sendah ibabai kita i bas perjumpan ntah pe pengangkan, maka kita la membatasi diri ndatken kai si ngena ate Tuhan e i bas ritual-ritual keagamaan saja, ntah pe perjumpan-perjumpan si terjeng tradisi saja. Tapi ada pemahaman yang betul-betul berkenan dengan apa yang Tuhan mau. Ya, la bagi nina guru-guru perguak ndai, lakoken tradisi enda, sembah hal-hal si la ngena ate Dibata, bage maka datkenndu keterkelinen nina, ya, enda kerina ipatahken Paulus i bas pengangkan-pengangkan si isuratkenna ndai, i bas ayat si pemena seh si peempatken. E maka kai si darami harus i bas kegeluhenta alu ketutusen, e me kai si jadi sura-sura Kristus. Kita mencari kehendak Tuhan. Erta-erta surga alu komitmen ras pe mpetetap ukur, la monce-once ataupun surut hati dengan situasi-situasi yang mungkin sulit untuk kita jalani, tapi adi ngikutken Kristus janah gejapken kekekenna pe, berarti ada pembaharuan dalam diri kita. Kita diberikan kekuatan. Perpulungen si ikelengi Tuhan, minggu-minggu kenca Paskah enda, la saja kita nginget-nginget perbahanen Dibata si mbelin arah kematen ntah pe kekekenna bas si mate nari. Tapi i bas gerejanta GBKP pe ermeriah ukurlah kita. Sabap tep kali tanggal 10 waluh April, tiap tahun kita mperingeti kang uga Dibata enggo peatanken kita guna megiken Berita Si Meriah. Kerna enda iperingeti sebagai sehna Berita Si Meriah ku kalak Karo, janah i je pe ipanteki kerna kebaktin anak, kebaktin remaja atau KAKR GBKP man pertumbuh kembangen kiniteken anak-anak generasi penerus gereja. E maka tahun enda, tahun 2020, seh ma kita i bas perayaan 130 tahun enggo sehna Berita Si Meriah ku kalak Karo rikut pe hari ulang tahun KAKR GBKP. Ya, erti tema ipekeke i bas Kristus ndai memang mabai kita alu sada penggejapen, maka keleng ate Dibata e enggo ngarak-ngarak kegeluhenta, rikut pe enggo ngarak-ngarak perdalinen gereja Tuhan. Sehna Berita Si Meriah man banta kalak Karo, ula min sisia-siaken, janah tetaplah kita njagai bas komitmen erkiniteken, terlebih nandangi generasi penerus gereja ninta i bas KAKR GBKP. Nah, banci kita tetap semangat ndalanken pengajaren kerna erti keselamaten enda pe tetap erberita, tetap terberita i bas kegeluhenta selaku kalak si tek. Jadi, i jenda pe arus kita radu ras mereken sada pemahamen, anak-anak si kitik pe, anak-anak i bas usia remaja pe kari tetap min ia nggeluh i bas kinitekenna i tengah GBKP, ngangkai ras ngergai, radu ras kang ndalanken bagi si ngena ate Tuhan i bas peringet-ingeten kerna hari ulang tahun kategorial KAKR enda. Ya, perhatinta harus tetap ipegara nandangi gereja Tuhan. Gelah gerejanta pe rikut raduken kinitekenta terus ipelimbarui ku bagin si mehuli. Kita radu ras mpekekeken, njembaken semangat, ya, untuk mpekena-kena si man pekenan bas geluhta, bage ka pe mpekena-kena si man pekenan arah pelayananta. Ula min sempat semangatta, ya, i bas situasi sulit bagenda, kita pe erloyona, erpatah semangatna ka kita i bas situasi si la bagi ukur, khususna ngadepi pandemi virus enda. Ya, e maka tek kita kai si ibahan Tuhan Yesus man banta, em tanda keleng atena. Ia mate man gunanta, Ia keke pe guna kita datken kemulian raduken Ia, e maka tergejap ka min kiniseran si enda la pernah nirangken kita i bas erti kekeken Tuhan Yesus, guna tetap erberita si meriah, njagai kai si enggo ipercayaken Tuhan i tengah-tengah gerejanta, maka Berita Si Meriah pe harus tetap ipembarken bas geluhta. Masa-masa enda me si inget ka bapa nande turang senina sebagai masa-masa i ja kita banci memiliki waktu berkualitas bersama dengan keluarga. Bahanlah jabunta jadi jabu i ja bapa nande ras anak-anak ersembah man Dibata alu tutus ras setia. Si perdiateken kedewasan kinitekenta, bage pe ula lupa tanggung jawabta nandangi tumbuh kembang kiniteken anak-anakta KAKR. Em labo saja tugas guru KAKR, labo saja tugas gereja, tapi e pe peran penting orang tua, ntah pe kerina ngawan ni perpulungen muat bagin, gelah anak KAKR-ta banci ermeriah ukur nandai Dibata i bas kiningudanna kegeluhenna. Mungkin paksa si enda melala kal tantangenta guna ngelakoken langkah-langkah pelayanan, amin gelah banci kita jumpa. Nah, tapi enda iakap kami ula min jadi hambatan i bas ndalanken si mehuli. Inget maka Paulus ndai pe, amin ge ia i penjara, ia tetap erberita si meriah alu talenta si isikapken Dibata man bana. Kita pe i bas ngawan ni perpulungen GBKP Runggun Balikpapan secara khusus, sisediakenlah ruang man anak-anakta ikut i bas kebaktin, sabap enda me bagin i ja kita jumpa ras-ras ia, jumpa ras Dibata, gelah ia pe nandai Tuhan arah ngusih perbahanenta si setia pe nandangi Tuhan. Sisediaken waktu yang berkualitas mendukung semangat pelayanan KAKR, khususna pe man banta kerina pelayan-pelayan KAKR, ula sempat situasi enda pe bagi kata kami ndai melemahkan semangatta, tapi mari sibereken tetap usihen ras pengajaren kiniteken man anak-anakta. Sabap kerina anak KAKR GBKP me anak-anakta si harus njapken kemajun gereja, janah e me si jadi tanggung jawab kita kang guna mpekena-kena generasi penerus gereja. Komitmenta sada e me bagi nina Paulus bas Kolose ndai, ula kita monce-once, tetap min kekeken kinitekenta. Keke e ertina lit sada hal si idahiken kita, lit sada hal si iperjuangken kita. Ada aksi untuk betul-betul bangkit bersama Kristus. Jadi situasi yang sulit tidak membuat kita terpuruk, tapi situasi yang sulit membuat kita semakin mau melakukan sesuatu tanda kita bangkit daripada hal-hal yang tidak memungkinkan sekalipun karena kita bersama dengan Kristus. E maka, ngasup min kita ngidah bagin-bagin pelayanan si perlu idukung, bagin-bagin pelayanan si perlu ipekena-kena, sabap Berita Si Meriah enggo seh man banta, kita ndalankenca alu setia, tanda kita ermeriah ukur. Rikut pe tetap kita mendukung pelayanan man anak-anakta si kitik denga. Gelah ia pe pagi jadi kalak Kristen si dewasa, si la monce-once, tapi tetap kinitekenna bagi kai si niarapken Paulus ndai, ula kita gampang terombang-ambingken pengajaren kalak-kalak perguak, tapi banci ka kita tetap ndahiken pelayanan ras kegeluhen i tengah-tengah gereja Tuhan, gelah jadi pujin man gelar Tuhan. Ikataken kami selamat man banta kerina, bapa nande turang ras senina ngawan ni perpulungen sebelang-belang GBKP, selamat menyambut peringatan 130 tahun sehna Berita Si Meriah ku kalak Karo. Rikut pe selamat ulang tahun kepada anak-anakku tersayang, kategorial KAKR. Tetap kam semangat, tetap ceria di dalam Tuhan, penuh kasih dan sayang karena Tuhan lebih dulu sayang kepada kita. Terpujilah Tuhan, dalam nama-Nya kita berdoa dan mengucap syukur untuk seluruh penyertaan di dalam gereja Tuhan.